Halo, jumpa lagi dengan Unik Channel. Kali ini saya akan memijat seseorang. Bagaimanakah prosesnya? Silakan simak video ini dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, pijat urut dalam posisi tengkurap. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Secara umum, pijat urut ini bertujuan untuk melemaskan otot, memperlancar peredaran darah dan hormon, mengeluarkan akumulasi asam laktat di dalam tubuh, dan masih banyak lagi. Kemudian setelah itu kaki dilipat 90 derajat, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal lutut secara berulang-ulang. Dan tak lupa pada telapak kaki diberikan pijatan refleksi. Caranya, pada titik-titik tertentu telapak kaki dipijat-pijat. Jari-jari kaki dipijat sambil ditarik lembut, serta sela-sela jari dipijat-pijat. Hal ini sebagai upaya untuk merefleksi saraf di dalam tubuh, sehingga nantinya organ-organ tubuh yang mengalami abnormal bisa terstimulasi dan bisa sembuh. Kemudian setelah itu kaki kiri dilipat serta dipijat lagi. Setelah kaki kiri selesai, dilanjut pada pemijatan kaki kanan. Caranya sama. Kaki kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Dengan cara demikian nantinya peredaran darah akan menjadi lancar Dengan peredaran darah lancar, maka sistem transportasi akan lancar sehingga tubuh menjadi sehat. Di samping itu asam laktat nanti juga akan terusir dari dalam tubuh kita, khususnya pada kaki. Setelah itu kaki kanan dilipat 90 derajat, kemudian dipijat dan pada telapak kaki diberikan pijatan refleksi. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini Dan telapak kaki dipijat-pijat pada titik tertentu, serta jari kaki ditarik sambil dipijat. Kemudian setelah itu kaki kanan dilipat serta diberikan pijatan pada pantatnya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian setelah kaki kiri, kaki kanan selesai dipijat, dilanjut kedua kaki dipijat secara bersama-sama. Caranya kedua kaki dioles dengan minyak, kemudian dipijat secara berulang-ulang dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Di samping itu pijat urut ini bisa juga untuk membersihkan kulitnya. Kemudian setelah itu kedua kaki dilipat. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut pemijatan bagian pantatnya. Caranya pantat dipijat-pijat berulang-ulang sehingga pantat yang tadinya mungkin kaku akan menjadi lemas Mungkin juga pegal-pegal linu nanti akan sembuh.
Yang perlu diperhatikan bahwa pemijatan ini harus dikonfirmasi ya. Karena ada orang yang suka dengan pemijatan yang lembut, sedang, dan bahkan ada juga orang yang suka dengan pemijatan yang keras. Masing-masing orang berbeda-beda, oleh karena itu harus ditanya kira-kira pijatan mana yang diperlukan. Apabila dirasa kurang puas dalam pemijatan ini, kita bisa menggunakan siku tangan kanan kita ya. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekankan pada wilayah pantat khususnya ya. Dengan demikian akan menambah momentum atau kekuatan pemijatannya, sehingga permasalahan di seputar pantat nanti akan tersolusikan ya. Setelah pemijatan selesai, dilanjut pemijatan pinggang sampai ke punggung. Caranya, dari pinggang sampai punggung dioles dengan minyak, kemudian dipijat ya, arahnya ke atas ya. Yang perlu diperhatikan bahwa di pinggang itu terdapat tulang belakang, dan di dalam tulang belakang itu terdapat sumsum tulang belakang dan saraf ya. Serta dalam tulang belakang pula sebagai produsen sel-sel darah merah ya. Oleh karena itu, tulang belakang perlu kita berikan pijatan refleksi ya. Dengan cara ada titik-titik tertentu ya pada tulang belakang itu kita tekan-tekan ya. Apabila dirasa pemijatan ini kurang keras, kita bisa menggunakan siku tangan kanan kita. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekan dan digosokkan ke wilayah pinggang sampai ke punggung ya, arahnya ke atas. Caranya seperti yang dilihat pada video. Kemudian setelah itu tangan kiri dilipat ke belakang serta dipijat di sela sendi tulang belikat itu ya. Ini akan ya merasakan sensasi yang enak luar biasa ya. Dan juga tangan kanan juga dilipat ke belakang, kemudian kita pijat bagian punggung serta sela-sela tulang belikat. Ya, fokus ke daerah punggung itu, dimana di daerah situ biasanya juga sering terjadi keluhan ya, pegal-pegal, linu ya, sakit, nanti akan sembuh ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Yang perlu diperhatikan bahwa setelah pemijatan ini terdapat semacam detoksifikasi atau pengeluaran racun dari dalam tubuh ya. Biasanya ditandai dengan sering buang air kecil, mencret, tidur berkepanjangan, dan mungkin justru setelah dipijat badan akan menjadi sakit semua. Hal itu tidak usah khawatir, tidak ada masalah apa-apa, dan nanti beberapa saat kemudian akan hilang sendiri dan tubuh terasa enteng. Kemudian setelah itu si terapis menempatkan diri di atas kepala pasien dan dipijat pada daerah punggung ya. Dan dilanjut pemijatan bagian kepala. Caranya ya, kepala itu dipijat-pijat, rambut ditarik-tarik lembut ya, dan kedua telinga juga ditarik-tarik. Nah, dengan cara seperti ini bisa menyembuhkan seputar sakit kepala, antara lain migrain dan vertigo bisa sembuh ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Dan dipalingkan ya ke kiri dan ke kanan, kita pijat bagian samping kepala masing-masing ya. Dengan demikian maka keluhan atau problematika di seputar kepala nanti akan tersolusikan ya.
Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian setelah pemijatan bagian pinggang sampai punggung selesai serta kepala juga selesai, kita lanjut ke pemijatan bagian tangan ya. Caranya, tangan kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Hal ini sangat bagus sekali, utamanya di daerah tangan yang sering terjadi akumulasi asam laktat ya. Itu nanti akan terurai ya. Nah, asam laktat ini adalah biang keladi kecapean. Apabila terdapat akumulasi dalam jumlah tinggi di asam laktat ya, maka nanti akan terasa capek dan berujung pada demam. Nah, yang tak kalah pentingnya pada telapak tangan ya, kita berikan pijatan refleksi juga. Caranya sama pada telapak tangan, dipijat-pijat pada titik-titik tertentu dan sela-sela jari dipijat-pijat lembut serta jari-jari tangan dipijat sambil ditarik dengan lembut. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian tangan kanan dilipat dan kita berikan pijatan pada sendi tulang pijat. Dilanjut pada tangan kiri ya. Tangan kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Yang perlu diperhatikan bahwa minyak harus cukup karena minyak ini merupakan pelicin ya. Apabila kurang minyak nanti akan timbul gesekan antar kulit sehingga bisa mengakibatkan sakit serta berujung pada memar ya. Dan setelah itu tangan kiri kita lipat ke belakang dan kita pijat-pijat. Kemudian dilanjut pada langkah yang kedua, pijat urut dalam posisi telentang. Caranya ya, kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Yang perlu diperhatikan bahwa pada lutut itu terdapat ya, sendi lutut dan terdapat cairan sinovial sebagai pelumas sendi. Oleh karena itu pada lutut juga perlu kita berikan pijatan refleksi ya, agar cairan sendi nanti cukup sehingga tidak terasa sakit ya. Kemudian setelah itu ya, kaki kiri diangkat, dipijat dan diolahragakan ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Nah, setelah kaki kanan selesai, dilanjut pada pemijatan kaki kiri. Caranya sama seperti yang dilakukan pada kaki kanan. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian kaki kita angkat dan kita berikan pijatan, serta kita lipat ke depan ya. Kaki kiri kita lipat ke depan semacam kita olahragakan sehingga menjadi lemes. Kemudian setelah kaki kanan, kaki kiri selesai dipijat, dilanjut dengan pemijatan kedua kaki secara bersama-sama. Caranya ya, kaki kiri, kaki kanan kita oles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Pada seputar pangkal paha sedikit kita tekan-tekan ya. Kita tekan-tekan, itu kemang-kemang nanti akan sembuh ya. Kemudian kedua kaki kita angkat dan kita tarik ke depan seperti ini.
kurang lebih 3 kali begitu ya. Ini untuk pelemasan ya atau relaksasi. Kemudian kita lipat dan kita pijat lagi. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut dengan pemijatan bagian perut. Caranya, perut dioles dengan minyak, kemudian dipijat mula-mula arahnya spin ya, memutar ya. Tujuannya biar lemes. Kemudian kita solusikan ya, bagian mana yang mengalami permasalahan. Mungkin akan membenahi peranakan ya, atau mungkin karena perut terasa kembung ya, bisa kita solusikan. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Yang perlu diperhatikan, kita harus hati-hati dan bijaksana dalam memijat perut. Pemijatan ini juga sebagai langkah untuk diet ya. Dan setelah pemijatan perut selesai, kita lanjut dengan pemijatan sekitar wilayah dada. Caranya, kedua tangan kita rentangkan, kemudian kita pijat mula-mula pada pangkal lengan ya, di sekitar dada. Kemudian kita pijat sedikit, kita tekan dan kita tarik keluar ke pergelangan sampai ke pergelangan tangan ya. Dan pada bagian pangkal dada sedikit kita tekan-tekan, tujuannya agar batuk-batuk atau mungkin sesak ya, nafas itu akan sembuh ya dengan cara seperti ini. Kemudian memang kebetulan pasien ini mengalami batuk ya, sering batuk. Kemudian setelah itu kita lanjut pemijatan bagian kepala. Caranya ya, pada di atas alis itu kita oles dengan minyak, kemudian kita tarik ke atas sampai ke ujung rambut, dan kita pijat lembut ya. Kita pijat lembut ya. Dan rambut kita tarik-tarik, serta kedua telinga juga kita tarik secara bersama-sama. Seperti yang saya katakan tadi, maka nanti vertigo, migrain itu akan sembuh ya, dengan cara seperti ini. Nah, beginilah ya, pijat urut itu harus melepas pakaian dan tubuh dioles dengan minyak, dan minyak sebagai pelumas atau pelicin ya, agar tidak jadi sakit. Kemudian kepala kita palingkan ke kanan, kita pijat bagian kiri ya, leher bagian kiri dengan pelan-pelan, dan kita palingkan ke kiri, kita pijat bagian kanan dengan pelan-pelan pula. Karena di daerah situ terdapat organ yang vital ya, kerongkongan dan alat pernapasan di situ ya. Oleh karena itu harus kita laksanakan dengan hati-hati. Kemudian setelah itu ya, kepala kita angkat dan kita berikan pijatan bagian punggung ya. Ini akan terjadi sensasi yang enak luar biasa. Setelah pemijatan kepala selesai, dilanjut pemijatan tangan ya. Kali ini dalam posisi telentang. Caranya, tangan kiri kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Dan yang perlu diperhatikan, telapak tangan tetap kita berikan pijatan refleksi. Caranya, pada titik-titik tertentu telapak tangan kita pijat-pijat, sela-sela jari kita pijat, serta jari kita pijat sambil kita tarik-tarik lembutnya. Kemudian setelah itu tangan kiri kita lipat ke depan dan kita pijat pada pangkal lengan. Dilanjut pada tangan sebelah kanan. Caranya sama dengan yang dilakukan tangan sebelah kiri.
Tangan kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan ya. Nah, perlu diperhatikan ya, nanti asam laktat yang terakumulasi biasanya di daerah di atas ketiak itu nanti bisa terurai ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada. Kemudian kita lipat dan kita berikan pijatan pada pundak ya, sekitar pundak ya. Setelah itu kita berikan treatment kesetimbangan. Caranya dengan mengangkat tubuh pasien kurang lebih 3 atau mungkin sampai 6 kali ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Dan setelah itu kita miringkan ya, kita palingkan ke kiri, kita pijat bagian pundak kanan ya, kanan bagian pundak, terus ke bagian pinggang, terus bahkan sampai ke pantat dan kaki ya. Untuk kaki kita lipat dan kita berikan treatment seperti ini. Ini untuk memastikan bahwa pemijatan ini tidak ada yang terlewatkan ya. Baik dari atas, bawah, samping kiri, samping kanan, semua dipijat ya. Setelah itu kita palingkan ke kanan dan kita pijat bagian kiri ya. Jadi dari pundak bagian kiri, terus kita pijat turun ke pinggang dan sampai ke pantat dan dilanjut dengan kaki. Dan kita treatment ya. Caranya seperti Anda lihat pada video ini. Dan setelah itu dilanjut pada langkah yang ketiga, pijat urut dalam posisi duduk ya. Caranya pasien dipersilakan bersila, kemudian kita pijat bagian antara lain pinggang dan punggung, serta menuju ke leher serta kepala ya. Nah, rambut kita tarik ya, kedua telinga kita tarik dan kepala kita pijat-pijat ya. Setelah itu kita berikan treatment ya dengan penumpu lutut kita. Caranya lutut kita taruh pada pinggang punggung dan kita tarik, tubuh kita tarik ke belakang seperti ini ya, kurang lebih 3 titik ya, 3 kali. Kemudian kita palingkan ke kiri dan ke kanan. Dan saya kira ya proses pemijatan ini sudah selesai. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Sampai jumpa.